Jæja, hérna er aftur sama grunntala en rosalega margir svigar og þá er best að byrja á því að losa sig við svigana með því að taka bara skref fyrir skref hvernig þetta sviga og margfalda veldin saman. Þannig að ef að þú ert með það er þessi hérna regla. Þú ert með eitthvað í veldi inn í einhverjum sviga og þá og svíin er í öðru veldi, eða einhverju öðru veldi að þá margfaldur veldin saman. Og ég reiknaði þetta dæmi áðan allt saman og gerði klaufavillu í fyrsta skrefi. Þannig að ég þurfti að byrja upp á nýtt. En það, ef þetta væri próf, eins og hérna skrifa ég hálfur í staðinn fyrir 1/3 af því ég er að tala og skrifa. Ef þetta væri próf þá væri samt alltaf gefið fyrir aðferðina. Og kannski bara dregið niður fyrir eina litla klaufavillu þó að loka svarið sé ekki endilega rétt, en það skiptir svolítið miklu máli að skrifa skýrt upp tölurnar. Og það skemmir ekki að vera með liti ef að þeir hættir til að gera klaufavillur. En ég sem sagt byrja á fyrsta sviganum, þar margfaldi ég saman 1/3 sinnum 2 og svo margfaldi ég saman næst -hálfur sinnum 2/3. Og hérna niðri að þá ætla ég að muna að rótin af a er sama eins og a í hálfta. Þannig ég ætla að segja þá a í veldinu hálfur sinnum 3. Því að kvadratrót er sama eins og veldi hálfur. Og síðan kemur bara, það er ekki að gera neitt, hér er engin svíi, þetta er bara -1/6. Og ég hefði alveg getað, margfalda bara strax að 1/3 sinnum 2 er 2/3 og síðan kemur -2/6 og svo kemur 3 aðrir og síðan -1/6. Ég hefði getað sleppt þessu, en þá líka kannski eru líkur á því maður gerir klaufavillu ef það er mikið verið að reikna í huganum, til dæmis. Núna ætla ég að skoða bara fyrst, það eru svo margar leiðir. Ég gæti horft á þetta og sagt bara allt í lagi, ég vil að öll brotin mín séu með sama nefnara og þá myndi það vera 6 og þá byrja ég á því að lengja hérna með 2, hérna með 3 og svo heldur hitt sér. Ég gæti líka byrja á því að reikna hérna nefnaran fyrst og teljaran sér og sameina þetta svo allt saman. En af því að mér langar til þess að hafa sama nefnara til að auðvelda mér lífið, þá bara ætla ég að byrja á því að ég lengi fyrsta broti með 2, þá fæ ég 4/6. Ég geri ekkert við þetta brot, þetta er -2/6. Svo lengi ég þetta brot með 3, 3 og 3 er 9, 9/6. Og svo ger ég ekkert hérna því að þetta er nú þegar með 6 í nefnara. Og núna nota ég fyrstu 2 veldareglurnar. Það er að segja, þegar 2 tölur sama grunntali margföldu saman, þá erum við að leggja veldisvísana saman. Þannig að þetta verður þá a í veldinu 4/6 pluss -2/6 sem er þá bara mínus. Og þetta verður 9/6 pluss -1/6. Út úr þessu kemur 2/6 uppi og 8/6 niðri. Og þá á að draga frá því hér er deilingarmerki á milli. Þannig að þá fáum við a í veldinu 2/6 mínus 8/6 gefur mínus 6/6 sem er auðvitað bara -1 og þetta átti að vera jákvæð veldi, þannig að þá þýðir það að
við viljum að A sé fyrir neðanstrik, þá verður veldið jákvætt. Förum aðeins aftur hingað. Og við erum semst með allstaðar sömu grunntölu, við erum allstaðar með A. Þannig að við erum með upp á striki, margfalda saman, þá eigum við að leggja saman 4/7 plús mínus 2/7. Það sem er fyrir neðanstrik erum við að fara að draga frá, þannig að það er þá mínus 9/7 og mínus 1/7. Og öll þessi brot eru samnefnd, þannig ég get sagt að ég er ekki að gera þetta til að rugla þig, ég er bara að sýna að við gerum þetta plús þetta, mínus þetta og mínus þetta. Af því að þessi eru fyrir neðanstrik, þá gerum við mínus, þessi eru uppi og þá gerum við plús. Þannig ég get gert þetta svona, nefnan er allstaðar eins, þannig ég get sagt þetta 4 plús mínus 2 mínus 9 mínus mínus 1 og þá fæ ég 4 mínus 2 mínus 9 plús 1 mínus 6/7 og við viljum ekki að veldið sé neikvætt, þannig að við gerum svona andhverfu. Þetta er bara til að sýna að það er ekki bara ein rétt leið til þess að reikna svona dæmi, nema ég myndi alltaf segja í þessu tilviki er nauðsynlegt að byrja á því að losna við svigana. Þegar það er búið, þegar við erum í rauninni komin hingað, búin að margfalda allt þetta saman, að þá er í rauninni ekki bara einhver ein röð eða regla til að gera þetta. Það er bara alltaf ótrúlega snjallt að gera alla nefnarina samnefnda eins og hérna og eftir það þá svona, já, velur bara í hvaða röð þú vilt leggja þetta saman. Þetta er svona, já, nú er ég bara farin að krota. Þetta eru svolítið mörg skref og það er mjög auðvelt að gera klöfuvillu og ég geri það sjálf mjög oft, en að skilja bara reglurnar, kunna þær vel og vita hvernig átt að beita þeim, það er náttúrulega bara það mikilvægasta. Og ef þú ert með vitlaust svara þá er það oftast klöfuvillu, myndi ég segja, sko. Svona, þetta kemst alltaf fyrir á skjánum.